Ta aprangsi karbiang long arat ke dona pan nilin pen kardom nang cepat jiriglo kardom nona jong nilipan kalili kalanglang nang karbok lapen akoy nang kipipon tap apu taksi nili labangso a video ke nili kabonai nilipan akoy nang ipi nang ko kalam ke lason lo je nili patumidik MLA bedesinging leng alangli ke claim ke chokche apu thak dak terminate nang GMLA post pen lapen alangli government along arpu ke doan sitame terminate nang ji pupen si ka che song pon athe elitum karbiang long along lasona leader ke doko ka joine si elitum karbiang long ka paprang nang i demand tame paprang nam tek chedelo lasi nang litum laswar lo sopen nang litum ka chingki kupilo ne lahai nili nang chinunde nang litum ninga chedok lo ne mate nang litum kupitong arlo aplan ole la nili nang chinunde thoi phasta me nili phan lapuson nongno juno kewana bangke nili ke kroy hekhe lapen karbiang long arat ke doan sitame nang litum nili phan nang chini lo nili character nili kosana munit ma lasi laso aputha ka bangke nang litum kroy nang ne pupensi nili nang pachini lo lapen hoitu dota hai je tripartite talks aputhak mane nang patikuk ji aplan lo ne kupilo ne nili phana koy nang pipona bangke lasi nili nang litum phan pachini lo tripartite talks ke patikuk long